Ua neta a·dongde marak ganda gandako ra·najokna. Ua chengkalba marak ong·oba. Ka·machide marak ong·janimingna. Ada anu ong·janiming. Biaba sikna sikengakon netako. On·janasa ka·o nangengakon netako. Ripengrang, changsate na·simang sakantikon pil·e rimchaksoa ian gital videona. Da·alde neta a·jongni aro chengkal marak dake mingna GA marakni videoko na·simangna ra·baenga. Ka·dingna sikan sinampilaia. Maiba dakaia. A·gilsakan dingde dingtang bibisajokaya. Mai dakenmo. Rokom jat lomba chora habi jabi dakgiparang ga·subatroengjok. Na·simang sakantikon anga ia videoko nichina gita share ka·atpaenga. GA marakni channelkoba ia linko description-o on·atenga. Indakena neta a·jongni channelkoba description-o dongane. Mai mancha aro mai katta mancha mai golpo bebema ma tol·asama na·simang niangbo are ka·dingna sikajok. Maiba majaba dakana. Aya, danger arasa. Mikilkon gana gopuha dona, aya. Gana gopu mikilko dona man·ode bilongen ga·sujok. Aro maike gana gopu donaro. Deba ia maioba pa·tapi donani agana, deba talile agancha. Mo maiba dakamo aganan pangpilja. Ia chengkal marakbara diplok dake mingna. Beng·blok dake na maiba dakana. Talana milana. A·gilsakan dike bikpilba ulun dike gori toka. Ayao, ian tamasahan ong·naba donga mo kaketma bebema na. Na·simang niaibojok. Angkoba chanchinaba donga, iaba saksa dakpabrokate dongjok. Video contents man·jaemani. Ondeba niu nian ka·dingna sikani giminsa na·simangna dakchaka gita nemna. Ang dakchaka gita nemna ia videoko ra·baengjokmo. Aya, hai, agre budam janok videoko niainano. Aganade bang·ade bang·koenchim deba agan janok ia na·simang bisong sakgnini videoko napi napi niaibojokmo. Dagina nisoengko sakantikon mitela. Jongjana, chijongjana, korjongjana. Nang·ko a·jong maharirang ia neta a·jongkode, da mahari chanabo. Dongkan bian digin saksan. Mikil digibako. Bi·sa bata saksa ong·dok, sakbonga sakdok ong·dok. Indakona angba an·tangko ga·sue nikengako. Sungsul noksulni manderang. Ka sachakahaba, amikana, askina node. Bi·sa mikilin dongjajokonde, maiaba malun aba, mikil pa·tape donengakon uchisa ning·aosa. Maiba, ning·achi, gana ning·achisa mikilkon pa·tapjokon na. Nidikan nang·ko man·chakbajengjok. Mai dakaba mande taning jatre na. On·chade nara uipabo. Me·chikma ong·engjok na, butchuma ong·engjok na, ran·chet ong·jok na, usiket ong·jok na. Mikkang ai, ka·machi ai gimikan dongjajok ubichetan ran·chetan, indakona mangba na an·tangko. Maiba ian ra·jajokma. Ia alusa bide pa·tape donengakon. Ia mikronon mikilkon donjakon bide. Nidikani sina man namengjok. Ia chengkalming adasana bisong. Adasan da·ode bisongde nanggrikengaha. Ua neta a·dongde marak ganda gandako ra·najokna. Ua chengkalba marak ong·oba. Ka·machide marak ong·janimingna. Ada anu ong·janiming. Biaba sikna sikengakon netako. On·janasa ka·o nangengakon netako. Iano nibo, chengkalnaba, nang·ni ran·chetgipako, ubichetgipako, susiketgipako agrengakona. Namaino bia, maiba diplok dakeming chengkala mande dal·aba, malba dal·enggen, namaino nang·na, susiketgipa. Dakemingna, ubichetgipa, ran·chetgipa dongrimbo, nidikani sina mingjok na·songko. Dan nioba ian chengkal neta, dan nioba ian chengkal neta. Nidika mandeba, malba dal·enggenba, neta mande choniming, surikepemna mal dal·enggenok, nisoenggenok netanide. Indikeha bide agrenga. Rike galasongjok chingkode. To banon dongnajok chingde. Nongal jadi kuliengjok agane, nongal jadi chingade dongaigenok chingade. Na·song soba song nokkorango nokchakan ong·ode agane tembune. Aro nokrang para man·a ong·ode aganbo chingde. Dongjajok walo walgime rora memingna, da·o salo gangpange tusianjok chingade mo. Digimna, bibi ra·janaba donga manderang mo. Ia bag nikeakonba ia bag. Bag nikatekonba na·songara mo bag, ia ka·ai bag. Chingni katbagipa ia ma·mangkosan chinga ra·e katbana man·a, ma·mangko ra·e katbana man·ja. Hatona srangda. Dikemna, chingko saigiparang,